Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riba e pan. Oyentenan bon tardi, bon siman. Nos ta bek ku e tardi den un programa semanal di Nos Bèrdat. Nos Bèrdat ta un programa informativo i di konsientisashon ku nos bin ta tene ku e meta pa yuda fortalesé e konosementu i tambe e parti demokratiko di e pueblo boneriano. Esei ta nos meta ku nos a bin konsistentemente pa Algun aña kaba i e lastu dos añanan tur djaluna tardi, sinkor, tin un gran grupo di hende na Boneiru i pafó Boneiru ta klabá na misa òf ta sinta wara sintonisá nos pasobra aki bo ta tende òf aki bo ta haña informashon ku normalmente bo no ta haña na otro medionan, otro sistemanan di komunikashon i medionan asta sosial. P'esei nos A haña un gran sintonia na Boneiru i nos a logra dor di keda konsistente i keda riba un ruta nos a lanta krea e speransa boneriano. E speransa ku Boneiru lo por tin un kambio pa Boneiru, un kambio den direkshon positivo, un kambio pa draai bek henter e direkshon robes ku nos a kue na 2010. E direkshon kaminda nan a bisa nos ta bai aya, pero nos a resulta masha leu me den un kaminda ku por ta Hopi a desesperá, hopi di nos lidernan, a kasi tur nos lidernan a desesperá, bisa ku no por hasi nada mas, pero nos a keda konsistente i nos a tene speransa boneriano bibu. E speransa ku nos lo tin un mihó mañan, un mihó futuro. Esei nos a logra sigur e lastu dos añanan kaminda nos a yega internashonalmente ku kaso di Boneiru i awor kaso di Boneiru ta un asuntu di mundu, ta asuntu di James. Of di un par di hende na Bonaire ku ta papia pa papia, el a bira un asuntu mundial pa deal ku Boneiru su situashon ku ta un kaso di hende, hende, humano, derechonan humano, situashon di un pueblo ku meresé i tin derecho riba atenshon pa un yudansa internashonal. Bon, si nos a start awe, pero awe nos ta bai papia riba varios tópiko. E promé ku nos te papia obi dje tabata e evento ku Bonaire Human Rights a tene siman pasá den dia di San Valentino. Nos ta tin un Bonaire Human Rights a organisá un sena di rekaudá fondo òf fundraising dinner manera mi kaminda ku tabata hopi eksitosamente esaki a wòrdu a wòrdu efektuá pa promé bia tambe. Pa poner human rights. Anto kesei e ori mi ta bai lesa e e como se comunicado cu a bai prensa den e cuadro di e di e evento aki. E ta reda lo siguiente, Bonaire Bonaire Human Rights a organisá ku éksito su promé sena di karidat anual di San Valentino. Bonaire Human Rights Organization a organisá un sena di karidat di San Valentino konmovedor riba dieskuater di februari último, reuniendo sostenedornan i defensornan di derecho humano pa un anochi di filantropia i solaridat. E evento ku a wòrdu tené na e terasa di e residensia Ocean View di e presidente di Bonaire Human Rights tabata tin komo ophetivo pa rekoudá fondo i krea konsiensia pa e derechonan humano básiko di e pueblo di Boneiru. Ku asistensia pa mas ku 70 partisipante, inkluyendo lidernan destaká di komunidat, aktivistanan i donadónan, e anochi tabata un selebrashon di kompashon i kompromiso pa derechonan humano. E invitadonan a disfrutá di un sena gourmet, sí, di seis plato, entretenimiento ku músika live i diskursonan inspirativo pa e presidente di presidente di Bonaire Human Rights ku ta señora Davika Bisesar Shaw i e visepresidente señor James Finies. Nos ta enkantá ku e apoyo aprumador mustrá pa e sosiedat multikultural di Boneiru na nos sena di San Valentino, señora Bisesar di Bonaire Human Rights a bisa. E evento aki no solamente a rekoudá fondo pa nos kousa, pero tambe a fortalesé nos komunidat su determinashon i kompromiso pa defendé derechonan i dignidat di tur hende na Boneiru. Durante e evento e partisipantenan a haña oportunidat di presensiá otorgamentu di rekonosimentu presentá na señora Sara Winklaar pa su kontribushon destaká pa e lucha di outodeterminashon di Boneiru. Ademas, E prinsipio di desèmber, Bonaire Human Rights a honra kaba señora señor Elvis Braaf, señor Isaac, mihó konosí komo Oos Everts, i tambe señor Richard Rishi Pieters komo rekonosementu pa nan dedikashon i logronan den mesun lucha di outodeterminashon di Boneiru. Señor Finies a reafirmá su kompromiso pa sigui lucha pa tur siudadano bonaiano den su aspirashon di su organisashon pa logra derechonan di e pueblo boneriano. Bonaire Human Rights ta ekstendé su gradisimentu na tur ku a asistí, na sponsornan, boluntarionan i sampatesantenan pa nan generosidat i i dedikashon ku a hasi e sena di karidat di San Valentin un éksito rotundo. Finalmente, nos ta gradisí señora Mariolene Finies pa a prepará e kuminda di seis plato eksepshonal i tambe señora Alain Finies pa e dekorashon inkreibel i bunita. Huntu, sí, huntu nos lo kontinuá na defendé derechonan humano i traha direkshon di un futuro kaminda tur hende lo wòrdu tratá, sí, kaminda tur hende lo wòrdu tratá ku dignidat i rèspèt. Pa mas informashon di mes tokante Bonaire Human Rights ku i kon por wòrdu envolví, por fabor bishitá nos wèpsait o tuma kontakto usando e informashon aki ku ta e WhatsApp ta òf telefòn ta 599 786 4576 òf email ta organizationbonairehumanrights@gmail.com i tambe nos tin nos wèpsait www.bonairehumanrights.org. Esei ta e evento anisa, mester kasi mindi historico tambe, pasobra Bonaire Human Rights no tabata existi na Boneiru. Tres aña pasa no ta tin e palabra human rights na nivel di organisacion riba e isla aki. Anke mundu añanan 60 A Despues di Guera Mundial a start ku e asuntu di human rights ku a bira tur e movementu di. Den kuadro ahi nos tin señor David Gavisasar ku ta presidente di Bonaire Human Rights ta huntu ku nos tambe den awe tardi anto ke hasi un par di pregunta na ne kombersá un ratu dje over di e evento eksitoso ku a wòrdu organisá. Bon tardi Davika. Bon tardi. Bon tardi James, thank you for having me. On the um, today's I'm very excited. And very enthusiastic and a bit surprised on the outpour of gratitude attendance that we had on Wednesday night. It was a very mixed crowd. Most of the majority was Dutch and Americans, and they were very interested and very supportive of us and of our organization. And it was very surprising for us to see the amount of outpouring support from those groups. We had Bonaireans and very surprising also, like I said, mixed multicultural. Bonaire is a multicultural island, and we had quite a few Spanish business owners that was there also. It is the first time that we held the Valentine's Ball. It was the music was superb. We had Alvin Bart and his colleague, two-man band, who played exceptionally well for hours. It was he was they did a very, very good job. The ambience was nice. Surprisingly, we had rain for 3 weeks almost nonstop, and suddenly 2 days before it stopped raining, and we had no rain. So it was a very nice evening. The food was incredible. It was the first time ever, I think on Bonaire, maybe you can correct me, that there was valet parking where the guests would arrive in front of my home. And then the young volunteers of our youth group, we have a youth group of young volunteers, the boys took the cars, parked them, and allowed the couples to come in the front entrance. And that was a very, very nice thing. The guests, the patrons, were very, very happy. And it was really a nice evening. My backyard, poolside, terrace sea view looked extremely beautiful, and it almost looked like one of the five-star hotels around the world with hearts, which Arlene Finis blew up hearts with James, anchored them in the water and sailing around the pool. The lights were incredibly, a lot of white lights around the pool and the sitting area. And there was always a smile on everyone's face. Champagne was pouring, and it was a nice, nice, nice event. And most of the people said to me when they thanked me, leaving, they wanted us to keep having things like these and they will always support us. So, what that tells me was the initiative was a good one, and we created a whole new network of followers, enthusiastics of our organization. Yes, sí, yes, Vicky. Thank you. It's very interesting last night. Yes, the people attended when we spoke to them of they reacted to, nan, they were very si nan tabata hopi e nan tabata attend partisipá. Da manera ku ta bisa nan di tur nashonalidat, sí, hopi hulandes europeo, hopi amerikano, kanadiense i latino tambe, negosiante latino nan, i tambe boneriano nan tambe ku a sostené e evento. Bo tabata tambe di fundraising, pa ku kubri rekaudá fondo pa nos sigui ku lucha, sigui kana ku nos sigui move asuntu di derecho humano di Boneiru ku direkshon di kanal aki, direkshon internashonal, pero tambe di mes na Boneiru pa lanta konsiensia i pa konektá un ku otro. Konekshon Humano Internashonal, pero tambe e plataforma internashonal di derecho humano. Anto, e evento sirbi komo un bon plataforma pa lansa e konekshon entre pueblo boneriano, sí, pa su derecho humano. Mi ta bai ripití tardi, derecho humano, e promé derecho humano ta bisa "We all born equal in dignity and rights". Bisa na papiamentu, nos tur a nase igual. E palabra igual. Nos tur a nase igual den dignidat i derecho. Pero na Boneiru, bonerianonan a haña nan un situashon di inigualdat ku a pone mi move henter mi posishon pa kuminsá buska nos derecho ku ta basá riba e promé derecho humano ku nos tur ta igual, no na mundu so, Na Boneiru den Reino asini. Esei ta e punto. Anto interesante ta ku esei ta e parti di derecho humano ku no tin diskriminashon di kua partido bo ta, di kua rasa bo ta, di kua koló bo ta, na unda bo nase òf ta ken òf ta ken bo ta. No, e ta di tur hende. Esei ta e bon di. Anto nos a kere derecho humano ta e kos lo tin ku uni nos na Boneiru aki. Pa nos haña e parti básiko ei. Anto ami a kere personalmente, ora si bo kaba uni komo riba e nivel ei, ami no tin problema ku tin diskushonnan bou di otro riba otro otro kosnan, esei ta normal. Un pueblo tin ku desaroyá, mis tin diferensia di opinion, sí, mis tin diferensia di hopi kos, pa huntu por haña e balanse mihó kaminda di kana huntu, pero e base no por tin. Desigualdat den dje, no por tin diferensha ku abo ta mas igual ku ami òf bo tin mas derecho ku mi. Imposibel bo tin mas derecho ku ami. Ta un boneriano. Esei ta e base ku nos ta sigui lucha p'e i esei ta algu mundial. Ta p'esei mes e grupo di hendenan ku ta tei nan a a rekonosé nos pa e nos esfuersonan i a kontribuí. Yeah, what I gathered that our audience are mostly from not from Bonaire, so they were more the Dutch European and the Americans are accustomed to having fundraising as such for, for human rights, and they were all excited for the first time. And what was more amazing was the food that the six course meal, we actually had about eight courses because if you include the Rincon coffee and you include the um, the other um, uh, various other desserts, then it would have been eight courses. And uh, the the welcome drink, all were locally made, and they were uh, they actually had tutu for the first time. They were all so excited. Even people lived for 16 years in Bonaire, uh, they never had tutu. So a tutu you call it, right? And they had um, a, a flat top. Flat top was something they didn't know either. Even some of the young boys from Bonaire didn't know what's flat top. And, and also amazing was it was a real original Bonairean, um, uh, you know, with the fish that James you caught. So it was a nice event. And that brings back the originality of the Bonaireans, the Bonairean spirit, and the Bonairean uh, culture. And they all embrace it 100%. And the cost for the ticket was not cheap. So, and they still paid and come. So it's a major, major, major achievement for Bonaire Human Rights, and we just want to share it with our listeners. Thank you, James. Sí, danki. Anto un parti di e evento, pa nos bai otro tópiko, un parti di e evento nos a a aprovechá di oportunidat pa honra señora Zara Winklaar. Señora Zara Winklaar aña pasá ora ku nos a honra un grupo di otro héroenan, nos a yama héroenan boneriano, ku den e lucha ku nos te Boneiru bèk a bin ta hiba pa años. Nos a honra aña pasá na den nos konferensha internashonal, simposio internashonal, nos a honra señor Elvis Braaf, Koos Evers i Rishi Pieters, pero Sara pa motibu di di komo bisa di quebrante di salú malesa no por tabata tei. Anto nos a haña oportunidat awor si pa honr'é publikamente, pasobra e meresé esei. Historia lo mustra na manera ta tin un par di hende ku a hasi un kontribushon markante den e trayektoria ku nos a bin ta kana, den e trayektoria ku nos a bin ta kana den direkshon di Nashonnan Uní, komunidat internashonal. Esei nos sa ku ta diferente fe tur ora trayektoria ku a wòrdu kana na Boneiru i tambe den Antias. No tabata asina dirigí pa buska komunidat internashonal envolví pa yuda nos kanda e kaminda aki korektamente, hustu, sí, hustu, un kaminda hustu i korekto, un trayektoria. Sara Winklaar ta un di e personanan bisa prinsipal ku a pone un un punto markante den nos historia. Entonces nos a disidí ku e mester, den historia di Boneiru, nos a disidí ku e mester wòrdu rekonosé pasobra si nos no rekonosé Anto por ta e parti di historia i lo bai pèrdí, pasobra ta kumbinientemente ta konta e partinan so ku ta kibra, no esun ku ta fortalesé i duna hendenan simpel di e isla e forsa i e forsa ku nan mester pa sigui i keda ku e speransa. I Sara tabata esun un di esunnan ku nos a honra e anochi, pasobra su amor pa Boneiru, su amor Boneiru ta inmaginabel. Un hende no por maginá kon un hende simpel por tin asina un gran amor pa su pa su isla, pa su historia, pa su residensia. I compare her to the supporters of Simon Bolivar when he was fighting, I was according to the history or some research, that they had people who sold their houses and properties to support his fight. So I would compare her with that highest level of, of um, sacrifice and foresight. Foresight meaning that she saw what had to happen, she knew what was what had to happen, and she didn't have much herself, and she did that. And she what she, what she did most of all is believe in you, and and believe in you that you can do what what was supposed to be done. And you did that. You put the case in the United Nations, Bonaire case in the United Nations. So today she's smiling and she's very, very happy. And um, we call her, and she called herself, Rosa Parks. And history will, will know how a significant part was played out by her. Sigur ku si. Esei ta esei di mes nos tin para ketu na ne. Esei ta ta un momentonan signifikativo den e den nos historia. Anto di mes mi sa ku lokual nos ta hasi aki tin un grupo eskuchadó den djaluna aki ta esunnan ku ta haña e informashon ki direkto, anto esunnan ku ta papia durante tur dia henter siman òf otronan tin otro tipo di informashon, pero esaki ta e realidat di Boneiru, e realidat kaminda nan sa el pueblo solo salba el pueblo, asina mes, e pueblo ta salbando e pueblo, e kaminda kaminda nos a yega aki ta pueblo. Nos komo siudadanonan, nos komo e parti di síviko sivil a hasi e koki ku e pueblo. Esaki ta hendenan simpel di pueblo. Esaki ta un di e historianan real ku ta tumando lugá den siglo bintiun aki den Karibe. Boneiru ta protagonisando un kambio eigenlik na nivel di Caribe y mundo n'e momentonan aki si nos por conta. Bon, esey ta e parti caminda nos kier a tira un bista bek riba e evento di siman pasa di Bonaire Human Rights cu no a tabata un exito rotundo. Bon, di mes nos a sigui move, nos a sigui move cu cu nos asuntonan y nos ta nos ta. Nos ta komunikando awor den momento aki tambe ku resto di Karibe i resto di mundu riba desaroyonan na Boneiru i den kuadro ei nos a anunsiá manera nos a anunsiá primeramente na Boneiru ku nos despues di a yega ku e kaso di Boneiru Nashonnan Uní i ta demanda di paisnan nashonnan ku ta trahando riba dje aki i nos ke Boneiru bèk ta yega a yega su punto final di eksistensia pasobra e esei tabata meta di nos ke Boneiru bèk pa nos kaso bai bèk den man di Nashonnan Uní, nos situashon bai bèk den man di Nashonnan Uní pa nos wòrdu protehá segun artíkulo 73 ku ora bo ta riba e lista di Nashonnan Uní. Esei ta e punto prinsipal di henter nos esfuerso di un par di aña i den kuadra ei nos ta nos a nos a dal e stap, e stap kaminda ku nos ta bai drenta e arena polítiko i pa pa e motibu prinsipal ta pa sigui guia e proseso internashonal di internashonal ku. e beneficionan cu nos lo logra na nivel Nacionnan Uní. Anto den cuadro nos a manda un carta pa Caribe, pa pa hendenan den Caribe, pa por pa nos lidernan den Caribe cu nos ta tin nos a comunica cune cu a por ta na altura di nos desaroyo. Y e carta mi ta bay lese un parti dje na na pa awetari pa por wak pa sa con nos ta sigui move riba tereno internacional. E ta dirigá na e Prome Ministernan principalmente cu nos a a topa y comunica y ta ta den comunicacion y ta den cu nan riba e asunto aki cu ta na nivel di Nacionnan Uní. Ta ta bisa asina ki Honorabel Prome Minister nos ta spera cu e carta aki ta yega bo bon. Ta nos placer y obligacion pa informa bo di e establemento di un partido politico nobo den nos region di Caribe. Como colega nos kier a sigura bo cu nos ta kier a sigura cu abo ta de promenan cu lo sa di e noticia significante aki. Despues cu mi tabata un defensor di derechonan humano y un patriota pa riba e derechonan di autodeterminacion pa diescinco aña of mas mes, Mi, James, a tuma iniciativa pa forma e partido Pueblo Progresivo Uní como un como den parti civil civico nos fundacion Nos Ke Boneiru Bek y Bonaire Human Rights nos a logra basta exito hopi exito entre otro referendum na nos a ocupa y protesta pa 222 dia sigui sigui 24 shete na e oficina di gobierno demanda un referendum cu a wordo duna na 18 di december 2015 caminda 66 66% di e pueblo votando a rechasa e status constitucional Hulandes Ku nos no a vota p'e ora Antias a wòrdu desolvé na 2010. Otro ta a dura nos nos a hasi un kampaña di fundraising pa tres aña komo sosiedat sivil pa finansiá e rapòrt e assessment di propio gobernashon di Boneiru. Tambe nos fundeshi, nos nos e fundashon di Bonaire Human Rights a a bira miembro asosiá ful di Caricom, e Komishon di Reparashon di Caricom. Tambe despues di hopi aña di lucha di trabou, di sinku aña, nos organisashon a risibí, a logra e e status di spesial konsultativo di Nashonnan Uní ku e e Konseho Ekonómiko Sosial. Esei ta otro logro. Tambe resientemente 2022, 2023 nos a pasa 536 dia den eksterior pasando den den Sur, Sentral Amerika i Karibe, region di Karibe. Pasando nashonnan pa nan solidaridat, nan sosten i nan asistensia. E desishon ku a ta reflehá nos intenshon i dedikashon pa avansá e interesnan di nos pueblo na promové kambionan positivo. Mientrantando ku Boneiru ta kanando yegando e bai bek riba e lista den teritorionan sin propio gobernashon den e di 78 Asamblea General di Nashonnan Uní ta ku ta andando na e momentunan aki. Anto e balornan prinsipal òf fundamental di e Pueblo Progresivo Uní partido ta focus spesialmente riba progreso sosial na Boneiru, mantené i kumpli ku prinsipionan di Nashonnan Uní, e bienestar di e komunidat i tambe sostenibilidat di e medio ambiente, basá riba esei, pero prinsipalmente demokratisashon di e pueblo boneriano. Nos ta enserá ku siudadanonan, nos ta komité ku siudadanonan, nos ta establesé komiténan i nos ta diskutiendo e asuntunan prinsipal i nos ta trahando un plataforma ku pa sirbi e diferente nesesidatnan aki. Nos ta aserká boso, nos ta sali boso koleganan pa nos kompartí notisia i tambe buska boso sosten. Boso parti lo ta lo ta hopi apresiá i nos lo ta kere den kontribushon i kolaborashon pa kresementu di nos region, region di Karibe. Di mes nos lo sigui ku Diskushonnan mas adelante i tambe e potensial trahamentu huntu i riba nos riba boso inisiativanan i nos inisiativa. Mes nos lo kontak den futuro pa hasi mitenan den nos posibilidat. Esaki ta optimistakamente huntu nos lo logra un impakto positivo pa nos region. Esaki ta un karta ku a bai pa bai a sali pa nos kontaktonan, nos prome ministernan ku nos a topa riba nos kaminda i ku tin kontakto ku nos i lo a dispuesto pa sigui trahando ku nos den futuro riba desaroyo di Boneiru i e region di Karibe. Esei ta algu ku tambe nos ta trahando kuné den momento aki i nos lo sigui traha riba e parti internashonal i sigur sigur. Anto den kuadro ei nos ta pasa over na un parti di dje ta Caricom. Caricom ku nos a bisa ku tin nos a bisa Caricom ta nos ta miembro Asosiá di Caricom, e parti Komishon di Reparashon di Caricom. Esei ta tambe algu ku promé biaha esei a sosodé den historia di Antias, ku Caricom ofisialmente tin un relashon ku nos islanan, si, anto esei bai via di nos organisashon na Boneiru aki ku ta Bonaire Human Rights, ku nan a otorgá e miembro asosiá aña pasá pa nos ta huntu den diskushonnan ku tin ta tumando lugá i trabounan ta tumando lugá intensivamente na nivel di Karibe pero mundial, spesialmente riba e tereno di reparashon. Den reparashon mi te laga biki, den reparashon tabatin diskushonnan òf kosnan riba e Ten point plan ta vika. Sí, James, maybe most people might not know what's CARICOM. CARICOM is, you can compare it to like European Union with countries, different countries in the Caribbean. I mean, in Europe, it's just like in the Caribbean. All independent countries are members of CARICOM. For example, Guyana, Trinidad, Barbados, St. Lucia, St. Vincent and the Grenadines, and then they extend their their net their membership to Suriname. So Suriname is a member of CARICOM. There are what they call associate members. And associate members are like the, the British Virgin Islands, for example. They are associate member. And we are associate member also from the Reparations, CARICOM Reparations Commission. And this is a government organization was specifically set up from CARICOM to trace, to support and to seek reparations from the colonizers. So it's a very big thing for our island, our organization, to become associate member. We are not a territory. We are part of a colony, and we have our work and advocacy has been so dominant in the Caribbean that they decided that we will be Bonaire Human Rights, James Finies will be part of their group to help them, can you imagine that, help and support the efforts of reparations from the French, English, and of course the Dutch. So that's a very interesting thing. Now they have something called a 10-point plan that is quite some years. The 10 point plan just included independent countries of the Caribbean and their, their, their initially about their countries. They, they had nothing to do with Holland or Dutch or any other colonizer. So when we came on board, we keep advocating for col- that the part of the CARICOM are we are part of CARICOM and we are still a colony. So reparations is there, but reparations, if we are still a colony, we have more fight than reparations. We have included reparations, but also we're still a colony. So we have to, they have to include in their narrative colonialism, Bonaire, what we are, and we call it contemporary colonialism. Contemporary colonialism is present colonialism. So we had posts like the Trinidad, Guyana, Barbados members of CARICOM have post-colonialism. Now, post means past, but we are still in it, so it's called, according to UN experts, contemporary colonialism. So this is where we have been working with them and making our presence known. We are very active within the CARICOM reparations, and because of that, we have contributed substantially. We've been part of meetings, even at the UN, the second forum of prominent forum of Africa, people of African descent. That was last year at the UN in New York. This year we're going to have it in Geneva, which we are part of. We're part of the meetings, the agendas, informing the agendas, giving input. Now they are asking us to give us, so we told them that the 10-point plan does not include islands like ours. So they're actually working on revising, it's amazing, revising the 10-point plan. So we have contributed to the 10-point plan based on our assessment of self-governance. Si, That's David, it. Si, David, danki. Si, It's very complicated, Si, but pero it's very tin ku sigui kombersá, berdat, Davika? Thank you. I ta purba bisa loke bisa na momento ya ku nos por purba eduká, informá e pueblo, pasobra informashon aki no ta yega serka pueblo fásil, por lo pronto. Anto, den kua pasobra e idea ta pa tene nos pueblo no informá, tene un pueblo aislá for di resto di Karibe, tene nos un manera inkonsiente di nos derechonan, inkonsiente di desaroyo na Karibe. Anto, ta susediendo perfektamente via nos mes lidernan, si, lokal, si, nan usando pa kon konsiguí konta un otro historia, laga si ke otro kos ku no ta bo historia. No ta bo fundamento, no ta bo pasado. Ta p'esei, un sa kua ta e direkshon di kana, un sa unda bo tin bai, pasobra esei tabata na meta. Semper pa sòru pa no sa bo historia, pa no sa bo derechonan, pa no sa kiko ken bo ta. Ku kiko unda bo ta pará. Anto, esei, nos ta sigui asina i e kos David ku ta splika awor si CARICOM ta e un e komunidat karibense, ta algu manera Union Europeo, paisnan, islanan den Karibe, ku a bini huntu, bon, antes ku a kumpli 50 aña, imaginá, 50 aña a kumpli siman pasá. No, aña pasá, no siman pasá, aña pasá, a kumpli 50 aña di eksistensia. Den kuadro ei, nos, manera splika mas, ku nos a logra penetrá i yega ku asuntunan di Boneiru, pero no asuntu di Boneiru so, e ta pasa, yega na nivel di otro isla manera nos. Pasobra den Karibe tin mas isla manera nos, ku no tabata 100% parti di e plan di CARICOM pa reparashon. So reparashon, su idea tabata, su idea ta yama hustisia reparatorio. Hustisia reparatorio, dos palabra mas grandi mes. Hustisia. So nos tin un kaso di inhustisia na Boneiru, kaminda nos a kuminsá papia derecho humano awe ku nos no por ta igual. Awe, siglo XXI, awe kuantu 19 di febrüari di 2024, nos no ta igual ainda ku ni Hulanda, ku ta esun ku tin nos bou di su mando awor aki. Se no por den mundu moderno aki, pero ta susediendo, kooperashon di nos hendenan, nos lidernan, konsiguí splika bien kos, pero no e kosnan aki. Pero nos si duna forsa i speransa ku nos riba kaminda di berdat, e kaminda di kambio na bo. i nos fabor komo pueblo. I e dies CARICOM tin algu ku nan a yama Ten Point Plan, un plan di dies punto ku nan ta buskando riba nivel di reparashon. Reparashon nifiká ku e paisnan ku a kolonisá nos òf ainda ta kolonisando nos den momento aki, pasobra nos ta bou di un gobernashon kolonial awe. Sí, esei yama gobernashon kolonial. Dikon? Pasobra ta nos ta disidí riba nos asuntunan, ta nos ta manehá nos asuntunan na nivelnan, ta e ta wòrdu manehá for di Hulanda, for di un pais ekstraño europeo. Esei ta e sistema di kolonia i Caricom su plan di reparashon ta dirigí na hustisia di reparashon riba esei. El a bira un moveshon mundial pasobra Henter Afrika, henter Karibe ku mundu a envolvé na den movishon aki. Si bo wak bon kon na Inglatera varios bankonan, iglesianan ku tabata parti di e asuntu a kuminsá duna nan asta Hulanda dor di nos dor di nos preshon internashonal Hulanda a haña e kore bai pidi despensa anto kere ku nan lo lubida Ku nos nan a pidi despensa, nan a lubidá riba nos situashon komo islanan. Pero nèt esei a a kuminsá a lanta e e spit mas tantu di Karibe ku, epa, bo pidi despensa, pero ke bo di otro paisnan ku bo a kolonisá? Hulanda tabata doshen aña na Guyana. El a kolonisá Guyana. Un ta Gran Bretania kolonisá Guyana por ehèmpel. Gran Bretania tin ménos ku 30 aña na Guyana. Ta Hulanda a kolonisá. Ke men tin bikos e diskushon ki. You have so many names of different capital the all over you have Dutch names in all the towns in the the Stabroek market the biggest landmark in in Guyana is a Dutch name they they have been there all the dams the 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 sea the sea defense everything is Dutch. And nobody, even in schools, we were not taught that Holland, the Dutch influence was there, but they didn't say, oh, they had the French and they had the Dutch, but they never explained clearly over 200 years. Sí, ta nan ta kolonisa Guyana. So all the nice thing that Holland have right now in Holland is because of the Guyana money. That's why Holland is so developed. One of the richest countries in the world is big part also of various other countries like Indonesia. But Guyana was one of them where they raped and, and benefit from those islands and they never apologized. Even in Brazil, they are part of Brazil. They were, they were sending slaves in, in from to Brazil. And nobody knows these things. So it's, it's that's why CARICOM never, never acknowledged that apology officially because that is just um, that is like a smoke screen. I know our friend Alto City listens to our program and then he take bits and pieces and start write his own thing. So I let him know that, that one of the things that that is so um, so hypocritical. That's why the CARICOM government did not acknowledge that, that apology because it's a it's a smoke screen. It's a it's a lot according to them harsh shit that that apology could only be for the for a handful of countries that Holland occupied. Sí, e tabata spesialmente dirigí pa wak kon nan por baha henter e e movishon ku nos a bin lanta internashonalmente wak kon por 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 kamufl'é pero la traha nèt kontrali pasobra e la lanta interes ku di tur e paisnan. Ku Hulanda tabata bon skondí pa e asuntu aki den Karibe sigur, pasobra tur hende no ta sa mes ku nos tabata eksistí den Karibe. Pariba aki nos no ta sa nunka, pasobra Hulanda semper a bisa nan ku nos ta igual, si, na nivel di Nashonnan Uní Internashonal Hulanda a bisa nos ta igual, bisa, te awe bisa. Anto den nos, anto kaminda kaba, nan a kaba hankra nos Den Konstitushon pòk derechonan es igual tambe, ke men aparte di e relashon ku nan a keda ku ta un relashon kolonial di poder ku nan ta ehersí, pero esei ta e desaroyonan ku nos tin papia obi dje, pasobra kos nan ta pasa na e momento aki i den kuadro ku Davika ta splikando hoy ku Caricom dor di nos esfuersonan a Awor na e momento aki ta revisando e e plan, e dies e plan di dies punto ei, ti pa inkluí nos islanan ku no tabata parti di e e e henter trayektoria. Den si, no era parti di. I mean post-colonialism. Si, no tabata, si, pasobra nos ku no tabata parti di e e trayektoria di reparashon, pasobra e tabata dirigí na e grupo di. Postkolonial, ainda mi tende tin nos lidernan a bisa ku nos ta den periodo postkolonial, pero den esei no ta e bèrdat, pasobra nos ta den un sistema nos ta kolonista kompentereo, kompenteporeo, kaminda ku signifiká ku nan a djis hasi e e e sistema di kolonialismo, nan a hasi un tiki modernis'é. Anto modernis'é, pero keda ku henter mes un base di kolonialismo. Esei ta lokual ku henter e diskushon di reparashon òf henter e movishon di reparashon ku ta un movishon karibense ku a bira mundial, nos ta ta afó di dje. Anto wor aki, dor di nos esfuersonan, na e momento aki Caricom a bin ta reversando, anto ta bai inkluí E e parti kolonialismo, e parti di e parti ku a keda tras den Karibe, kaminda e koi ta manera un kanser ku no ke ku no ke ke kita, nan ke laga e koi bai e pais europeonan ei, ke duna nos e nos nos balor i rèspèt komo komo ku nos ta igual ku nan, pasobra si bo bisa mi igual ku bo, ami nadie papia mañan. Sobe tarde mesmo sta papia paso si nos ta igual te esey ta un hende pero si abo te awe a kere cu mi no por ta igual cu bo mi no por bay fecha aki na e mundo aki laga bo kere y sigui pretende esey paso esey no ta esey nos a naci nos a naci igual y nos mester ta igual nos yunan mester ta igual cu boso yunan. Esei ta simplemente base tur e kombersashon nos papia djawe te misa ki dia, tur e papia na televishon, na radio, tur dia, pero esei ta e prinsipio ku nos ta keda ta resintá, prinsipio ku Nashonnan Uní a eksistí, prinsipio ku Caricom a bringando p'e, ta e parti di e igualdat, e e abuso, e e e e kual ku a tene nos, a mantené nos den un stado ku nos no por ta igual ku nan. Anto riba Parti esei tin e parti discriminacion na nivel mundial tur cu nan canando pa e parti ki kesey e discusion over di of e asunto di Caricom aki ta importante esei nos a bin cu nebe tardi pasobra na e momento ki Caribe ta papiando si lidernan na nivel di gobierno si si y specialmente nan a acerca nos Boneiru Bonaire Human Rights pa pa contribui Na e parti aki, esei nos a hacié recientemente y den cua e discusionnan ta canando y e deliberacionnan ta canando a nivel di e Caribe pa oficialmente, si, ya no oficialmente full miembro asociado di Caribe, pero oficialmente e parti aki di nos islanan cu a wordo lubida, si, pa mundo, pero pa Caribe ta wordo trece bek na e lugá ku nos meresé. So nos meresé rèspèt i e dignidat ku nos komo pueblo tin. En esei ta algu ku nos keda djis kompartí un rato awe tardi, pasobra esei lo bai sigui den futuro, lo keda un issue, keda un punto di atenshon i diskushon. I nos sa ku Hulanda ta hasiendo tur su esfuerso pa bin kumpra nos lidernan, esei las durante siglonan la kumpra tur hende ku ke yuda e pueblo Emansipá, ke duna e pueblo informashon, ke duna e pueblo su derechonan, la kumpra nan. Kon e kumpra bo? Ku duna bo posishon, anto primintí bo sèn. E bisa bo haña tal posishon, ne primintí bo miyones. Anto tur e miyonan ke primintí bi, abo lo keda ku gana i mira nan, pasobra bo ta mira nan, pero es lokual ke hasi ku bo, ora e primintí bo e kon ei, e laga bo kere. Anto e ora e kisa traha ku su tempu. E tin tur tempu e mundu. Hulanda no traha den un dos aña. Si su plan frakasá, faya, manera nos hasié, nos a bruá na su plan kontinuamente, e tin kere amplia su plan. E e hasié dies aña mas, e hasié binti aña mas. E no tin problema ku esei, pero kual ke hasié e hinka nos lidernan mes den posishon, duna nan, permití nan asina tantu miyones, anto e hinka nan den un kaminda, kaminda e hendenan aki a bai kere, lokual ku Hulanda a splikando nan, a. Primintindo nan, hasta tin biaha firma ku nan. Pero, kiko e hasiendo? E wak kon e por fria, baha, kaba henter e movishon di konsientisashon ku ta tin den pueblo ta andando. Anto debe ser lidernan manera a pasa ku Betico, pasa ku Wilska dura años prome ku bin otro lidernan ku lo por kuminsa motiva hendenan pa nan sa nan derechonan, pa nan sa unda nan ta para. Kòrda kon para pasa tur hende ta skucha Wils. Anochi na radio, ke para di esei? Exitosamente nan a para henter movishon tòg? Esei nan a wees awor ku nos a logra e movishon ke a bira nivel internashonal, Hulanda ta e trobe, primitiendo miyones pa pa bolbe e mesun proseso. Ta un proseso ku nan a bin ta ripití durante siglo, pero hopi di nos lidernan ku ta nobo. No sa nan historia y no ke busca drechi pa sa pasobra nan a kere nan a bay scol na Hulanda, na Europa, anto nan ta studia cu nan sa kico nan bezig cune. No, Hulanda tin un plan mas alto ke esey. Pero esey nos lo sigui combersa riba dje den futuro pasobra e ta importante, hopi importante, pasobra den momento cu e coki ta un e coki ta canando internacional awor aki, si, nan tambe ta reaccionando rapido pasobra nan nan ta mira unda e ta bayendo, nan ke destruye bru'e. Pero esei nan ta e biaha nan a topa hendenan ku no tin prijs. Nos tin prijs ke men di e koki ta bai bai wòrdu komo sa areglá òf enfrentá na un otro nivel e biaha ku den pasado. Bon, esei ta e bisé un tiki suave, un tiki, pero esei ta un base pa tur esunnan ku ta komprendé mi idioma, sa unda nos ta pará i unda nos ta bayendo ku e asuntu aki. Bon, den kuadro ei nos ta yegando final di un programa. Sí, we have been asking to speak in the Brunswick College for a long time. Tell, tell us about that, Mister Finis. Sí, sí. Finally. Tambe nos tin un notificacion, noticia, awe tardi cu nos ke comparti ta cu nos tin un par di aña, enkele of e dia cu nos ta a logra nos e investigacion internacional, nos a nos 2020, 2020, si, nos a bin ta purba wak con nos por a trece nos parti cu nos ta riba dje den Conseho Insular na Boneiru, pasobra tin tin un posibilidad Den den ley of den cuadro di nan cosnan cu un ciudadano, ciudadanonan, so ciudadanos ta, nos ta te awe, cu por trece un punto den den e Conseho Insular. Nos a haci varios intento oficial, hasta tin nos ta ariba agenda un ora prome cu reunion, reunion ta para, despues nan ta pushe te mi sa na unda, nunca mas. Nos ta bolbe acerca un bia di bia mas, manera of otro, nan ta no ta bay door, pero nos ta sigui insisti y por fin nos a haña un espacio pa comunica na miembronan di Conseho Insular locual cu nos a bin ta splica na pueblo aki pa un par di aña. I can understand is that you spoke at the United Nations, you spoke at CARICOM, you have spoken at so many international conferences, symposium, you spoke to leaders, you spoke to uh, prime ministers in every, most of the Latin and Central America and in the Caribbean. You spoke at the, um, the, the, the organization at Eastern Caribbean Conference. You have spoken to so many, and you have never spoke about this in your own island council. That is so shameful. My God. Sí, en, eigenlijk bo por describí, bo por comprendé, bo por spliké con con nos ta, pero nos no a perde speransa, pasobra ta un motibu nos ta hasi tur e konaki, tur e lucha nos ta hasi pafó ta pa e pueblo boneiano. E hopi di e miembro di Conseho Insular, e politiconan no ta realisa ta pa nan mes nos ta bin ta lucha, pa duna nan bek e poder y e e e e e respet cu nan merece como representante di pueblo. Anke hopi nan no ta comprende, nan ta bringando nos, anto esey David a splica cu increibel con nos por a papia na Nacionnan Uni, papia den e e e Asamblea General Nacionnan Uni permanente y papia cu lidernan, papia cu prome ministernan, papia cu nos tabata hasta den digamos así den e parlamento di Mexico. Un pais ku tin 200 miyon hende nan den parlamento por a papia un ratu. Na Boneiru bo a lucha lucha años pa bo hak chèns por splika nan lokual Organization Eastern Caribbean you spoke as a major your the island was on the agenda. Nos nos a logra pone nos cos pero anyway nos no perde speransa so tur cosnan asi ta dedica pa Pa e simpel motibu pa yega yuda nos hendenan, kuminsá na nos mes lidernan ku ta pretendé tur sort di kos, ta na nan mes nos kier yuda den e esfuersonan ku hasi. Wèl, esei djaweps aki nos a haña un oportunidat, nos lo sinku minüt ta haña, nos ta hasi nos bèst den e sinku minüt pa resumí e parti ku nos a bin ta splika. Durante e lastu lunanan nos ta haña oportunidat di splika duna nan tambe informashon. Esei nos ta. tòg gradesido ku nan ta duna nos e oportunidat al final i nos lo hasi nos mas esfuerso pa ta mas informativo posibel na nan ora nos haña oportunidat di djaweps aki durante nan. It's 4 o'clock. Read the information. It's 4 p.m. Tomorrow, on Sí, sí, Thursday, sí, the 22nd. djaweps aki, 4 or, na Konseho Insular durante un reunion di komishon di Komité di Relashonnan di Reino. Anto nos tin oportunidat di trese kòrtiku, sinku minüt, nos lokual nos ta bin ta splika riba e tereno internashonal pa nan sa ofisialmente Unda nos ta para internacionalmente y si nan ke yuda ta un manera pa nan yuda di no brua e koki pasobra e koki ta den man internacional awoki no laga niun hulandes of consehero hulandes bin brua Boneiru bo yunan nos yunan nan futuro e ta e ta hopi concreto na momento aki esei nos ke duna nos ke yuda wak kon nos por sigui sigura y proteha esei bon nos a yega na final di un programa. Oh. Ta tempo caba? Okay, no, no, no. Sí? Read it Sí, okay. specifically on it. Sí, e ta e ley den vaste commercie inter e landelijk koninkrijk relaties cu e otro miembronan di Eilandsraad. E ta e commissievergadering riba djawe 22 februari en 4 or. Anto di mes agenda ta e opening, anto di dos ta insprekers. Ke nos ta riba e agenda pa insprekers pa por yuda informa principalmente nos representante di pueblonan. Si si ta pa nan mes nos ta luchando, nan mes no sa, pero pa nan nos ta luchando pa nos por yuda nan un dia nan por tin e forsa di lokual nan permiti pueblo pa nan por Duna e pueblo. Den momento ku bo a primintí, pero otro hende a disidí, Masha leu mi riba di bo, ke mas esei no por. Pero bon, anyway, nos ta di ki danki pa kompañá awe tardi den programa. Asina nos a kana yega na final di un programa mas awe tardi djaluna diesnuebe di februari i sintonisá nos djaluna binidero sinku or na mes emisora pa un programa similar. Pasa un felis atardi. Chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.